Monsieur le Président, je vous fais une lettre que vous lirez peut-être si vous avez le temps. Je viens de recevoir mes papiers militaires pour partir à la guerre avant mercredi soir. Monsieur le Président, je ne veux pas la faire. Je ne suis pas sur terre pour tuer de pauvres gens. C'est pas pour vous fâcher, il faut que je vous dise, ma décision est prise, je m'en vais déserter. Depuis que je suis né, j'ai vu mourir mon père, j'ai vu partir mes frères et pleurer mes enfants. Ma mère a tant souffert et qu'elle est dedans sa tombe et se moque des bombes et se moque des vers. Quand j'étais prisonnier, on m'a volé ma femme, on m'a volé mon âme et tout mon cher passé. Demain de bon matin, je fermerai ma porte. Au nez des années mortes, j'irai sur les chemins. Je m'en dirai ma vie sur les routes de France, de Bretagne en Provence. Je dirais aux gens, refusez d'obéir, refusez de la faire, n'allez pas à la guerre, refusez de partir. S'il faut donner son sang, allez donner le vôtre. Vous êtes bon apôtre, Monsieur le Président. Si vous me poursuivez, prévenez vos gendarmes que je n'aurai pas d'armes et qu'ils pourront tirer. Les fleurs sauvages, les océans du monde, les îles blondes m'avaient toujours tenté. Fini les grands voyages, fini les ciels oranges, tous les frissons étranges. Tu me les as donnés de velours et de soie, comme ta chair parfumée de lumière et de velours, comme tes yeux vont avoir de rose et de lumière, comme le goût de ta bouche, de sang et de roses fraîches comme tes joues, de feu d'or et de sang comme un baiser que tu me donnes, d'argent, de feu et d'or comme ton corps qui s'abandonne
de soleil et d'argent, tes cheveux dans le vent mauve, de plaisir et de soleil, comme une nuit dans tes bras. Non, non, non. De feu doré de sang, comme un baiser que tu me donnes, d'argent, de feu d'or, et comme ton corps qui s'abandonne, de soleil et d'argent, des cheveux dans le vent mauve, de plaisir et de soleil, comme une nuit dans tes bras. La tête est un curieux organe de curisme organisé. Il y a qu'à voir quand on voudrait pas, généralement c'est malaisé. Voici l'histoire singulière d'un certain Mathurin Lafleur, dont le crâne assez ordinaire n'était bizarre qu'à l'intérieur. Ce type souffrit dès sa jeunesse d'un mal en vérité courant, d'une mémoire assez traîtresse pour causer des désagréments. Sitôt qu'il apprenait une chose, dans sa famille ou au lycée, Mathurin, la mine morose, instantanément l'oubliait. Oui, mais, oui, mais. Il avait vite d'oublier ce qu'il devait oublier. Alors comme il avait d'oublier, il se le rappelait en entier. Cette faculté trop rapide, loin de le faire en société, considérée comme stupide, lui donnait la priorité. Oubliant d'oublier ses cours, Mathurin les retenait tous. Et malgré son cerveau de goût, devint agrégé sans secousse. Mais un jour qu'il pleuvait, averse, et qu'il courait vers le métro, putain, contre un coureur adverse, il s'abattit contre un perdreau. Son crâne porta sur la pierre avec un beau bruit musical, produisant en sa cafetière un bouleversement fatal. Et désormais, il oublia d'oublier ce qu'il devait oublier.
ne se le rappelait jamais. Vidé par cet accident bête de ses souvenirs de toujours, il repartit place des fêtes, alors qu'il habitait Cherbourg. Mais en chemin, des veines infâmes, un autobus qui s'emballa, sans souci de sa charge d'âme, devant Mathurin déboula. Ayant oublié l'existence des autobus et du danger, notre héros, fleur d'innocence, donna dans le monstre enragé. Mourant sous les roues carnassières, dans son crâne vague, il sentit une distorsion étrangère. Ah, avant de connaître l'oubli, et puis, pardon, j'ai oublié la chanson, excuse-moi. Il oublia d'oublier ce qu'il devait oublier, ce qu'il oubliait d'oublier, qu'il venait de se rappeler. Attends, qu'est-ce qu'il y a à la fin? Ah oui, attends. J'ai oublié la fin! J'ai oublié la fin! J'ai oublié la fin! Et il meurt d'atroces souffrances. Mon oncle Fabre-Picard faisait un amateur des bombes atomiques, sans avoir jamais rien appris que c'était un vrai génie question de travaux pratiques. Il s'enfermait toute la journée au fond de son atelier pour faire des expériences. Et le soir, il rentrait chez nous, il nous mettait en transe en nous racontant tout. Pour fabriquer une bombe, ah mes enfants, croyez-moi, c'est vraiment de la tarte. La question du détonateur, c'est en un quart d'heure que celle qu'on nos cartes. Ah, ce qui concerne la bombe, je sais pas beaucoup plus vache, mais une chose me tourmente, que celle de ma fabrication, donc un rayon d'action de 3,50 m. Il y a quelque chose qui cloche là-dedans. J'y retourne immédiatement. Il a bossé pendant des jours, palpant avec amour ses atomes d'hydrogène. Pour se distraire, sa mère lui dit des pétards sous son lit, mais il sourit à peine. Et puis un jour qu'il essaya de faire sauter le poulailler, il prit tout en pleine gueule. Alors couvert de sparadrap, en buvant son tilleul, tonton lui déclarait: à mesure que je deviens vieux, je m'en aperçois mieux, j'ai le cerveau qui flanche. Soyons sérieux, disons le mot, c'est même plus un cerveau, c'est comme de la sauce blanche. Voilà des mois et des années que j'essaie d'augmenter la porte de ma bombe. Je ne suis pas rendu compte que c'est la seule chose qui compte, c'est l'endroit où elle tombe. Il y a quelque chose qui cloche là-dedans. J'y retourne immédiatement. Sachant franche le résultat, tous les grands chefs d'État lui ont rendu visite. Il les reçut, il s'excusa de ce qui s'accagna, était aussi petite. Mais sitôt qu'ils sont entrés, il les a enfermés en disant: soyez sages. Et quand la bombe a explosé, de tous ces personnages, il n'en est resté qu'un. Tonton devant ce résultat ne se dégonfla pas, il jouait les andouilles. Au tribunal, on l'a traîné devant les jurats, le voilà qui bafouille. Messieurs, c'est un affreux hasard, mais je jure devant Dieu comme mon âme et conscience qu'en détruisant tous ces tordus, je suis bien convaincu d'avoir servi la France. On était dans l'embarras, et on le condamna, et puis on l'amnistia. Immédiatement, immédiatement, voilà le chef du gouvernement, le chef du gouvernement, le chef du gouvernement, le chef du gouvernement.
ça n'a pas marché. J'ai vendu des cravates, les gens étaient fauchés. J'ai vendu des ciseaux et des lames de rasoir, des peignes encore roseaux, des limes et des hachoirs. J'ai usé de fraises, j'ai tenté du muguet, j'ai empaillé des chaises, réparé des bidets. J'ai tiré ma charrette sur le mauvais pavé. J'allais perdre la tête, mais j'ai enfin trouvé. Je roule en Cadillac dans les rues de Paris depuis que j'ai compris la vie. J'ai un petit hôtel, 3 domestiques et un chauffeur, et les flics me saluent comme un des leurs. Je vends des canons, des courts et des longs, de grands et de petits, j'en ai à tous les prix. Il y a toujours un amateur pour ces délicats instruments. Je suis marchand de canon, venez me voir pour vos enfants. Oh, canon à vendre. Avec votre ferraille, on forge ces engins qui foutront la pagaille parmi ceux du voisin. Ça donne de l'ouvrage à bons ouvriers, et chacun envisage de fonder un foyer. Pour se faire des finances, on fabrique des lardons, on touche l'assurance et les locations. Ah oh, si tu n'as pas d'importance, non, non, non. Car lorsque seront grands, ils iront en cadence crever pour quelques francs. Alors maintenant on dit des euros, mais on n'est plus à ça près, hein. Yvan Rebille. Je vends des canons dans les rues de la terre, mais mon commerce a trop marché. Oh, maman, j'ai fait faire des affaires à tous les fabricants tiers. Mais moi, maintenant, je me retrouve à pied. Tous mes bons clients sont morts en chantant, et le seul dans la vie. Je vais sans souci au coin des vieilles rues, le cœur content, le pied léger. Je danse le carmagnole, y'a plus personne sur le pavé. Canon en sang. Quand j'aurai du vent dans mon crâne, quand j'aurai du verre sur mes os, peut-être qu'on croira que je ricane, mais ça sera une impression fausse, car il me manquera mon élément plastique, tic, qu'auront bouffé les rats. Ma paire de bidules, mes mollets, mes rotules, mes cuisses et mon cul, sur quoi je m'asseyois. Mes cheveux, mes fistules, mes jolis yeux cérules, mes couvrements de bulles dont je vous pour les choix. Mon nez considérable, mon cœur, mon foie, mon rable, tous ces riens admirables qui m'ont fait apprécier des duquets, des duchesses, des papas et des paspesses, des anesses, mon des gens, des du métier. Et puis je n'aurai plus ce phosphore un peu mou, cerveau qui me servit à me prévoir sans vie. Les os ouverts, le crâne honteux, comme j'ai mal de devenir vieux.
Sans blague, est-ce que tu crois vraiment qu'on va s'aimer tout le temps? Ne mens pas. Sans blague, c'est pas dans les romans que t'as trouvé tout ça. Dis-le-moi, parle, répète encore un peu comment cela sera quand nous vivrons ensemble. Oh, parle, à quoi cela ressemble, deux amoureux d'un soir au bout de 6 mois. Sans blague, si jamais ça me finit, emmène-moi dans ma vie avec toi, avec toi. On lit tant de choses, moi je ne sais plus. Le noir, le rose sont confondus. On dit tant de choses, j'écoute plus rien. Toi ça me repose et je me sens bien. Sans blague, est-ce que tu crois vraiment qu'on va s'aimer tout le temps? Ne mens pas. Sans blague, c'est pas dans les romans que t'as trouvé tout ça. Dis-le-moi. Oh, parle, répète encore une fois comment cela sera quand nous vivrons ensemble. Oh, oui, parle, à quoi cela ressemble, deux amoureux d'un soir au bout de 6 mois. Sans blague, si le jour et la nuit, ça reste aussi joli. Emmène-moi dans la vie avec toi. Il y a du soleil dans la rue, moi j'aime le soleil, mais j'ai peur des gens.
Et je reste caché tout le temps à l'abri des volets d'acier noir. Il y a du soleil dans la rue, moi j'aime bien la rue, mais quand elle s'endort, et j'attends que le jour soit mort, je vais rêver sur les trottoirs. Le soleil de l'autre côté du monde danse une valse blonde avec la terre ronde, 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 ronde. Le soleil rayonnant comme un faune dans une valse jaune pour ceux de l'autre ciel. Mais moi j'ai la nuit dans ma poche et la lune qui accroche de l'ombre au coin des toits. Je vois tous les songes qui volent en lente banderole et se perdent là-bas. Et le soleil fait le tour de la terre et revient sans s'en faire. Et la rue s'emplit de travail et de bruit. Alors, c'est là que je me méfie. Car il y a du travail dans la vie. Moi j'aime pas le travail, mais j'aime bien la vie. Et je vais voir de quoi elle a l'air, en se faisant gaffe de pas trop en faire. Il y en a qui comprennent pas la vie, 6 heures du matin, ils sont déjà levés. Ça fait vraiment un drôle d'effet. Ça dégoûte presque autant que la pluie. Et le soleil de l'autre côté du monde danse une valse blonde avec la terre ronde, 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 ronde. Le soleil rayonnant comme un faune danse une valse jaune pour ceux de l'autre côté. Mais moi j'ai la nuit dans ma poche et la lune qui accroche de l'ombre au coin des toits. Je vois tous les songes qui volent en lente banderole et se perdent là-bas. Et le soleil fait le tour de la terre et revient sans s'en faire. Et la rue se remplit de travail et de bruit. Alors, moi je me mets au lit. À l'astre de nos jours, on dédie des tas d'odes. Au Dieu de nos amours, des tas de poésie. Aux femmes de toujours, on consacre la mode. Et au topinambour, d'âpres monogrammies. Tout ça est pénagiste. Tout ça me thérapeute. Tout ça me rend très trustre.
car tout le monde oublie la chose capitale d'un intérêt majeur qui commande nos vies comme nos morts, d'ailleurs. Élément dominant de la civilisation moderne, instrument agissant qui joue le rôle de la lanterne. Pour les chercheurs de deux espèces, perdus dans les ténèbres épaisses. Depuis Platon jusqu'à Lucrèce, et de l'oncle jusqu'à la nièce, en passant par les grands de Grèce et par le boulevard Barbès. Puisqu'il faut la nommer, la boîte. Boîte que l'on exploite, boîte large ou étroite, et qui s'emboîte sur les boîtes. Boîte que l'on convoite, boîte à gauche, boîte à droite, garnie de surédoites, boîte. Boîte à malice, ou boîte à sel, boîte à huîtres, boîte à huile, boîte à ficelle. Baguet, trousse, boitillon, buste, canastre ou serrant, castre, cassette, carton, coffret, trajoir, skipon, droguer, fourniment, fourron, carré, coutelier, ou basse, galon, chiverne et grimace, utricule et vésicule, pixite ou boîte à pilule, boîte à poudre d'escampette, boîte à outils, à gâteau, boîte à onglets, boîte à lettres, tabagie, boîte à saunière, boîte avant ou boîte arrière, de vitesse et de lenteur, boîte à prendre les souris, tiroir, layette ou trému, ou boîte à buter les facteurs, boîte, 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 boîte. On peut tout mettre dans les boîtes, des cancrelailles, des savates, des œufs durs à la tomate et des objets compromettants. On peut y mettre aussi des gens, et même les gens bien vivants et intelligents. Décidément, la boîte, elle est bien plus indispensable. Des progrès faits depuis le temps que l'on nomme préhistoire, faute d'un terme plus subtil pour désigner la vague époque où le dinosaure dînait dans les marais de l'Orénoque, où le brontosaure brutal broutait des brouets prépugnants, où le ptérodactyle, enfin ancêtre extrêmement voisin du sténodactyle ordinaire, ouvrait, pareil à Lucifer, le seul de vieux cuir de veau, dans un crépuscule indigo, en faisant claquer ses mâchoires pour effrayer nos grands-parents. Différence fondamentale avec nos vies d'aujourd'hui. La boîte. Mes seigneurs n'existait pas encore. Boîte. Je vous aime toutes, je vous aime. Ah oui, je vous aime. Vous vous suffisez à vous-même et jamais ne nous encombrez. Car pour ranger les boîtes, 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 on les met dans des boîtes, dans des boîtes, dans des boîtes, dans des boîtes, des boîtes, dans des boîtes, dans des boîtes, dans des boîtes, boîtes. Et on peut les garder.